Prangsi kadoi we phanta kardom pajero kardom lapen aprangsi nilitum cipacili igla nili dak Surupothar Mondor Congress Committee amai phulo President Nilimen ke hainti ninirong tininong diloja nangso pena phi Bhai President ake hai Naptali Bilung alangni ke ting busti arong sidolo nabangso pena phi nililong nang klembang phu nang Cherabdun General Secretary ake hai Barnabas Teron alangni ke Saphapani Kimplam nangso pena phi pu mohila Surupothar Mondor Mohila Congress amai phi mate President ake hai pi Anjali Rong Pharpi Bangso pena phi Bhai President akai pi Mirison Induar alangni ta ting busti soro la cipacini ang denge lan han lo la si pini la bangso nani tomhan pherang kya mai mate nangki phanang ko alam theke pini tarik ing ko ra 4 November 2023 Honibar mate Saturday ani Nilitum 22 nong Surupothar Mondor Congress Committee pen labangso nalitum phan pherangki na phanang ko alam thebang ke la pahenla je kidam tang 22nd November 2023 Surupothar angkang along BJP atum radamai PKB pon 3 number dilajan pathua klam along labangso mai ki bipon ahut BJP along Surupothar Mondor Congress Committee amai phu pu kachikrong pen akai mukur rong pi BJP long ka joining dun kido labangso puthaksi labangke ahok kali pusi nilitum Surupothar Mondor Congress Committee ahin pen jong ponlo alangli labangke Congress along aprang dota hailo mene sitame non bangke nilitum Congress along nangki claim nangki dam dunawe lasi alangli ke Congress along a president Surupothar Mondor Congress of President ke alangli kechekrong am thablo jongsi alangli aprang Mondor President pusi chipunai polo alangli ke non President pusi chipu sitame sojong nilitum Surupothar along karjap thip ki claim thip a President ben chenglok nilitum a committee thir thip atum karjap dong kane ki claim ki dam patirpi tum doko ka phige alangli labangso alam ninje jede nai polo lasi nilitum labangso puthaksi nalitum pherangke phanang phalo la pulutangte alangli mukurong pia bang isi illegal kidam pusi nilitum mondora hin penstame jongdam lo pachini lo lasi eprang ke bangji ki claim kidam ki messenger phan pulutangte alangli stame kladak pensi halo bangso ariliani stame lam amukha pangdak donai polo je alangni ex Mondor President pule chipu pusante labang ke thangala ve stame non ke Mondora President pule te ke present claim bom phansi Mondora President puji lasi non present claim bom pule te nilitum dokok nili arjaptana mala lasi alangni kichi pudam labang ke chokche lele pusi nilitum jongdam lo nanti la mukurong pi BJP lang gedon je kenali tum Congress pen kon kana hok puji mukurong pi alangni Congress along dun jui polam the bangke nilitum Congress a party ba Surupothar Congress tum thang kalukson kanhok avi BJP along la mukurong pi inut kidun jui po bangke nilitum Congress tum thang kalukson kanhok ave lasi nilitum bangke arjap thip do thip lapen Congress abang phu bang phi dumke non ki claim ki dam stame chido thip la lapen hala bangso ani stame kado kabi arata theglong lo mukurong pian si arjap dun chot alangli ri sangho dunia avene kado kabita thegunong phonglo je alangli long karjap dun masi Congress atum ave la mukurong pi ni ande nali tum mang bong man ko pini ke tonti si BJP long pok dun lasom duma parti long claim bom ake hai mukurong pi ahok lo aprang Congress along President arpupek lo pusipu sitame halasohut alangli mukurong pi ki claim thekte ki claim on e alangli nije masi resignation chipilo neke claim on e damun e lo munir organize thekte pachun on e puwa joine si alangli nije masi labangso arpu benchi o lo resignation chipilo lasi alangli claim on e joine si puthot nili phan nang jong lo lasi nili bangsi Surupothar Congress arar phan pang tai phan nili si arjab lo tuani mukurong pi ke pon Congress pen ke bang troke pramar ke pulo so alam ko an hok Kidamtang 22nd November
2023 labang soa BJP toma rally long mukut BJP long ka joining dun bang trokya raner cap 68 ando po bangke ahok kali lake kipachorai pon athe haladak kaddo ka verat tumsi thek pronglo kar jabdun mata congressman ke mukuran se ar jablingan ver alang li tum jong si 68 a congress a vote card tum jong si ka joining dun do purete abang futin manta hala joining ma pla ragra hala dak par jap nahi ke non ke kar jap ta thegun de la a khotok lo ja ke bang trokya raner cap kali bang pharo bang hajar tala ke tok milu lasi la bang so bang ke kipu pon thap ki jong pon thap ki tin pon thap si kaphan cha pon si kipu pon chot laga ahok kali nili tum congress arat do thi patum bang ke kilure kalilo nona por ke lasi congress ke ha ya por po congress bang si kaddo ka beta congress claim dam bang phu bang phitum ta chido thip char jap thip nang tum matha teng bang ke la mukut rong pi aprang ma da BJP long joy pen ke claim dun la puso nang tum honde mi asam do mukut rong pi inut claim bang phu pulo setame aprang ben setame mukut ke inut BJP long ta kachirap do puge nili tum ta birta long